lagi teman-teman semuanya di video liburan panjang di sawah. Liburan di sawah, nggak punya sawah tapi liburannya dekat sawah ya Le ya. Ya nih bawa alas teman-teman, pokoknya happy deh, nyenengin deh. Dari berangkat ya. Itu banting-banting. Nih. Ojo rono, anak sukut ya. Wow. Pinter, udah bisa ngambil mie sendiri, ambil dari sendiri, udah pinter teman-teman. Pokoknya maaf ya Le ya, aku nggak dikit senengin ya Le ya dulu. Le maaf dulu, belum kok, aku bakal berangkat. Dulu kita berangkat. Emang kok disenengin aku nunggu? Disenengin badut nunggu? Parane badut nunggu? Halo Mas Papa, udah dari mana aja? Sawah. Jalan-jalan di sawah. Kata anu niki, kata lari jalan-jalan niki. Yang betul ngeten niki. Ya tenggrian gitu, bener dewe kula gak tapatin gitu. Biasa ya sayang. Alhamdulillah. Tante liburan, tante iki mudik iki, tante liyane mudik. Tapi lek kowe nyimpen gandul ta niki. Gandul kok sami gandul Pun mulai. Tapi jenengan tasih nyimpen apa gandul? Tasik kula. Oh. Nggih. Liburan panjang niki. Nggih, liburan panjang full ngomong ya Le ya. Full ngomong. Nggih, liburan panjang full ngomong niki. Apa? Sampe ndek sini apa piye? Engko tak olehno. Bingung gendong kaloro. Alah, nggih. Mamamu goleki. Oh, nggih. Kel jam 5:30. Oh, alah, nggih. Dadah. Dadah Mas Fatan. Dadah, sebentar lagi lebaran. Mudik der ya. Oh, mboten. Apa pacar mriki ngene bae. Oh. Mudiknya 10 menit dari rumah kok. Cepet. Nggih. Kelihatan gak mudik. Nggih. Ayo, Nggih, dadah. nggih. Masih hari-hari. Dadah, diwasi. Mlaku pura to Le? Dene ra mlaku Le. Kesini ya, kali Pak mlaku to. Kamu sih. Yang di situ ya Le. Ternyata nggak mlaku Le. Dari tadi udah ngambil. Oh, mlaku Le tiba Le.
udah ngerekam lu tiba ternyata udah ngerekam. Waduh, mana bener. Ini mak dulu ya. Oke, wong anu, wong nyemprot. Tapi gak ada rono-rono nek obate. Kabar ki bubuk ya, Leng. Kabar bubuk kok jalan-jalan aja ya, he. Heeh. Kesana ndek sawahan nang bisa bang kesana ya. Boleh. Anak kira-kira apa nih? Enggak, anak kira-kira pinter kok. Terus pinter ya teman-teman surat mandiri. Batuk nak, maaf. Batuk maaf. Ini lele caranya ini lho. Lah, ngono lah. Bundanya ini Pak Bunda, ini Pak Bunda selamat tinggal teman-teman iki. Kakakku tadi gak ada semua. Aku tadi itu apa banting terus marah itu kirim malah ke mulut. Ajaran le tak kandani le ajaran le. Udah, bunda. Kena itu lah. Silakan ada pisan. Nggih, Bu. Wes tangane kena kerikil gak oleh pegang-pegang dah. Tangane kena kerikil. Gue. Pergi mantuk. Nggih, Bu. Aja ambil tangannya sambil berdoa. Kalau pegang doa, tapi pegang sendok. Sama-sama rambut orang. Nampak gak sampean? Boleh? Sini. Titik ayam. Titik ayam. Nggih, Bu. Pepe.
sini mandi ya le ya nih. Mandi tuh ning nganjuk ya le cari sandal. Ya le. Pas amine pesen sandal iki sandal kumane sandal. Nek kok sampe ya. Nah, saya kalau kesel terus pulang ya, Le, ya. Boleh ya, nek nek rambutnya semua nek rambutnya serang. Bapak pulang ya. Bapak pulang. Bapak deh. Ada orang nyemprot teman-teman. Nyemprot berambang itu. Halo teman-teman. Wah, Bebe Dewi mau pulang dulu. Ada bau obat teman-teman.